Yhel juuniku hommikul saabus teade, mis vapusta seistit. Ao valges märgati numbreid, mis lähenesid ähvardavalt meie akadeemilisele südametunnistusele. Real ja vägi tungis Eesti vaimu hälli. Humanitaaria oli uinunud. Infoajastu võit oli pöördumatu. Ja mis üllatav, Tartu ülikoolile see täitsa meeldis. Peagi oli maailm tunnistajaks Alma Materi ja informaatika järeltulijatele. Kui Gigabyte on sinu sõber, siis tule ja valluta ülikool ja kogu maailm. Tule, õpi informaatikat!